kalingawan sa tagsa kaudto para sa inyo mga kalamyawo. Kag inyo mga requested magpamati kag magtawag kaupod sa inyo pinalangga sa radyo. Zoila, Cordero. Live sa 106.7 DYIS FM ang palangga ko. Stereo 106.7 IS FM. Oras 5 minutos na nabrindis magabot ang takna ng alas 11 sa aga. Good morning sa atong mga pinalangga. Welcome sa atong niya programa. Radyo Opisina po sa ako na Zoila, Cordero. Ito balas 12 subong nga udto. Kumusta mga pinalangga ko? Kumusta ang inyong adlaw subong? Siyempre, adlaw naman kita sa Miyerkules. Abril 24, 2024. Hopefully, okay nyo nga adlaw subong. Maski masyado kainit ang sidlak sang adlaw. So, unang kwanta lang, ginagmay na lagi nga tiyempo. Daw ang aton nga rainy season, manag-abot na. Pila na lang kit ka inadlaw. Next month, Mayo, kung ang rainy season naton. Mga sabantayan naton, kung magtupa ang ulan sa bulan sang Mayo, basi ba hulaton pagid naton ang bulan sang Hunyo, balaha, amo ng mga pinakabudlay. Kaya naglawig nagkatamang aton nga dry season ako naton nga dry spell. So, nahon tayo katamyaw, ang aton nga mga pinalangga, especially ang akong pinalangga, dira sa may Maravides Street as well as sa may Rizal Street, Barangay General Martin T. Delgado, sa tanan-tanan ng mga pumuluyo. Good morning good sa inyo. Kagang aton nga mga pinalangga. LGU Santa Barbara sa pagpangunas ang aton pinalangga. Mapisan. Kaghalang dun nga Mayor, Honorable Mayor Dennis, sa Professional Vice Mayor Biloy Makino, sa mga miyembro sa Sangguniang Bayan, kag subong man sa mga katapos ang LGU Santa Barbara. Good morning. Kag sa mga Santa Barbara na hons nga nagapamatikis sa aton subong, kag kung sa diin taman kutob nga makalabot ang aton nga signal, maayong agagid sa inyo tanan-tanan. Actually ako doon na stress ako yung kaghapon tagpuli ko sa balay. Hindi ka ma-stress nang basahan mo yung mayara sang duha kuno ka maestra ang nadulaan sang kabuhi tungod sang heat stroke. Wow. Siyempre, kulbaan ka ikaw isa ka ginikanan sang maestra. Siyempre, bata ko yung maestra. Tapos nag-ano ka naman masala kay tawag sa bata mo kung santiin, nasa kapuli, nasa kung anong klatabo, kung sinutubala naman ang maestra itong heat stroke. Siyempre, kung ikaw ang ginakanan sa isa ka maestra, makulbaan ka gid. Ako na budlay ko ng iban bala, nagapalapta sa mga fake news. Nag-create ni siya sang kinagamo. Diba? So kung mag-create ni siya ganis ang kinagamo, nagahata rin sang stress sa aton nga pagpangabuhi kag tanan-tanan apektado. So nag-post daw ambal naton antis ka mo mag-post sa mga news, verify anay kung ano kit bala Elisa ka matuod. Kinala may source of information kamo ti hamak mo nag-post ka timo yagin pang share na sa iban pagid nga mga media outlets. O kung gin pang share nila kadamo-damo na bala sang nag-abi nila kung matuod o tirada nyo naman Santa Barbara. Anong buot ang balon nga ang Santa Barbara ang ginabiran ninyo with regards sa heat stroke? Kapangita rin ka mo yan bala sunod. Ako nag-post ako sa ako niya personal account with regards sa diri. Siyempre, panginwala natin ina nga wala iya sa mga maestra nga nadulaan sa kabuhi ang post ya. Ang post nila is dungan pa nga nadulaan sa kabuhi ang maestra samtang nagaklase. Stress na. Kaya hindi ka makulbaan, especially nga ikaw nanay sa isa ka maestra. Anong doon kasi noon naman to, hindi na ako nanay, mga kinablusan ko, kadamo sa mga kinablusan ko, mga maestra, mga maestro. So kung ikaw nga pamilya sa isa ka maestra kag maestro, basahan mong inang balita, Santa Barbara pa ha, tapos wala man kin-mention ko sa diin nga eskwelahan, syempre kulbaan tigid. So kagabi,
first hand ko yung tawgan tani ang aton nga district supervisor diri sa may Santa Barbara. Pero kay na-stress man yang aton district supervisor sa niya subong nga aga or kagina sa aga siya nagpa-interview bako kay Sir Clyde Octaviano. Aton nga youth and sports coordinator diri sa may Santa Barbara. Hamba ko sir, sige lang ako ni anay si aton nga supervisor magpa-interview buwas na lang sa aga sa programa ni Ugyon Ray para man maklaruhan. Kaya ang ko, hindi man kami mag-post sa amon yung official Facebook account ng Santa Barbara Ugyon page kung wala kami sang source of information bala nga direkta nga naka-live interview kami sa aton nga district supervisor kinahanglan na So, ang bako na di-degen ko nung akon nga microphone ko na medyo mahina. Ito naka full volume. Doon na stress ako ya. Kaghapon sa may nabasahan naton nga balita. Diba, so sa nambal ko na, kung ikaw ang ginikanan sa isa ka maestra, pagbasa mo, kulbaan kapag itaon mo dahil ng bata mo, kung nakapuli na kung wala. Kapangita ko dahil isang tawgan kung sa diin nila ng mga eskwelahan. Diba? First hand information, ano bala, kinahang klarohon, confirmation kung sa diin ni bala. Pero murahon gali ya fake news. Ang iya gali nga gin-report ya, dugay na to ya gali na tabo. Actually, gin-share ko man, ang iya nga gin-post, nag-live pa sila. Gin-share ko man ang iya gin-post, ang gin-post nga video ni Dr. Zoe Socaldito Jr., ang amon nga Municipal Health Officer. So, ara ko kaghapon sa may immunization program, kick-off bali sang aton nga 50th anniversary, sang aton nga immunization week, sa may Santa Barbara coverage. So, dito niya, actually gini-interview si Dr. Zoe Socaldito with regards sang, syempre, with regards ang kainit, anong posible nga matabo, okay? Kunara ka sa may sobrang nga kainit, ano balang balatian nga imo nga masapreher, anong balatian nga imo nga maagom. Ang iyang background music during that time sa iyang interview, sa mga wala pa nakabati kung wala nakalantaw sa iyang interview with Dr. Zoe Socaldito, which is taken out of context ang iyang ginbutang, imbes ka ginhambal sang aton nga doktor nga posible ang iyaya hamba niya na patay ganyan sa heat stroke dungan samtang nagaklase amo na bala. So do kalain lang bala ako isagid ako ka media woman. Siyempre, kiniskwelahan ko na ABS-CBN ako na gani. Kiniskwelahan ko na siya. Responsible broadcasting ba lang nga ginatawag, hindi ka na yung pagwa sa anuman nga mga informasyon kung wala ka sang valid source. Diba? So, kinahanglan mga interviews kada. Hindi lang palabtik-labtik. So, share man yan sa iba niya mga media outlets kasi sila kani, wala mismo sang gintawgan man nga mga katapos ang DepEd o mga maestra man lang, maskin isa, nag-share man sila ya. Ay kung naabi matuod gito ang ginbalita sa isa ka radio station mala ato. Ito hindi na sila radio station, though page mo lang nilaging pangalanan nila sa radyo. So, be responsible lang kay man nag-create ka mo sang kinagamo kung ang inyong mga gina-post dira hindi manami kay man sino ang balikan, di ba? Santa Barbara. Ano palang luyang nyo pagwaon? Na Santa Barbara, ganyang ginaigo naton. Ako nagkaka-stress ako tubtub subong ka syempre akon kulba ya kagap. Kay man maistrang bata mo, tapos ba babalitaan mo amo sina. Syempre kulbaan siya gidya di ba? Kay man wala man siya ginbutang kung ano to nga eskwelahan. Taking out of context ang iyang interview kay Dr. Zoe, mas tunog pang iyang background music sa pag-interview niya. Sa ginhamba ni Doc Zoe, posible. Pero iya nga gina-report ya, napatay kaya tungod sa heat stroke samtang nagaklase. Talaga ka-stress man kita. So, pala pasensya nga nagpagwa kita sa aton. Nga syempre, gubunot naton. Pagkabay pa nga imbi na maliwat bala. Ang
mga amo sini, verify nyo anay ang impormasyon. Verify nyo anay kung insakto iris ako hindi. Kinanglaman na siya may ganina, may ginadependahan man kamo nga interview ninyo. Pero kung interview ninyo, taken out of context man na ginambal niya. Naging play nyo man na, syempre, gina-post nyo man ang interview, tibatian man namon kung ano ginambal niya. Syempre, mambal kami taken out of context na ginambal ni Dr. Zoe. So, kal dito, intiyan mo na sa ang buot niyang balon. Makaloy man sang aton nga municipal health officer ni nga grabe na kabising obra niya. Tapos, amo pa ni ang madangtan niya, pati siya ang post sa video nga siya ang ginhalinan sa amo sinang balita. Ay kabay pa nga hindi lang maliwat inisa o ari gali mayara sang sanksyon or mayara sang penalty ang kung sino man nagapalapta sa mga fake news kaini. So Senate Bill number 1492 o bill na gini gali hagna niya gali gido o naga-penalize ang malicious distribution of false news and other related violations, fake news, or information nga nag-cause kuno sang panic, division, chaos, kinagamo, violence, hate, siyempre kaugot, kag ang naga-discredit sang reputasyon sang isa ka tawo. Check nyo lang Senate Bill 1492 para mabalaan yung informasyon with regards sa tani maghalong-halong na kita pero sa aton yung mga media person kita kinahanglan maghalong man kita kung anong ginapagawa naton sa kahangin, especially subong grabe ng social media. Lain ang ginambal mo, lain ang i-post muna ba na? So ako lang yung hambalit sang kaghapon. Nag-post siya sa video ni Dr. Zoe Socaldito Jr. Mas matunog pang background niya. Tapos ang ginambal ni Doc Zoe, do hindi man to amo. Kaglain ang iyang headline sa iyang report. Anyway, nagpagwa man ang aton ng Department of Education National DepEd Philippines kagabi dayon. Ay bago kaya Sir Clyde, ang bako Sir, hindi ako mag-post anay with regards nga i-clarify nato ng issue nga ina. Kung wala ang aton nga DepEd nagpagwa sa ilang official statement. So, maayo lang ganit gintawgan mo ni Sir Clyde, ang ato nga supervisor sa muna siya hambal. So, thank you gid sa ato nga DepEd Philippines National Ginisa ang nag-post to clarify nga wala sang mga maestra diri sa may Santa Barbara nga nagtaliwan bangod sa heat stroke. Kag hindi sila dungan nga nagtaliwan So sa ako naban-an daw ang isa daw February. Di lang nato pag-i-mention ang ngalan. We love you, moms. And can you rest in peace? So February and mga March bala mo last week of March ang isa. So kaluoy man sa aton nga mga maestra. So according sa aton nga DepEd sa ilang post, sa ilang official statement by the way, ang duha ka maestra nga ini siya, ang isa ang nagtiliwan due to hypertensive cardiovascular disease, kag ang isa is aneurysm. Sabi na klaro naton mahimo nga matunaan ang kainit sang adlaw sa mga balatian, Benta ko may ginasupleher kani mga high blood, hypertension, dira ang mga balatian. Magkaralong ng mga balatian mo tungod sa kainit, pero hindi ang muna siyang gintunaan sa pagkadula sang kabuhi sang duha ka maestra. Diri sa may Santa Barbara nga, dugay na nagtaliwan pero gin-report na niya kahapon, kung ano abi, do kahapon nagluntad kadungan gid sila na heat stroke, napatay, samtang naga-klase. Anyway, oras na ton 8 minutos ang nagliga sa tak na nga alas 11 sa aga. Kamusta gyapon nagapamatin sa Radyo Opisina. Upod sa ako ng Zoila, Cordero. DJ Jen karon nang ma-break ko anay, ma-play anay kita sang aton nga nga trivia bago mo i-play ang aton nga interview sa aton nga mga pinalangga nga mga katapos sa Philippine Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force by the way. Kin-interview ko sila because they wanted nga mag-recruit sa aton nga mga pinalangga
pinalangga ng mga Santa Barbara noons para nga mangin Philippine Air Force. So pagbalik ko dugay-dugay, ika-play nato ng interview naton kay actually taga Barangay Inangayan. I'm very proud nga si mother kaghapon niya ari si Ma'am Elma si Kito Umadhay. Ari siya kaghapon. Actually, kilala niyo man ako, by the way. Ang ba niya, Ma'am Trujillo. Ma'am Trujillo ka man ang akon nga tiyo ko nagtaliwat. It's actually Philippine Air Force man. So, amo na siya nga kilala niya ako. Nakilala na man kami nga diba. So, ang iya nga bata, by the way, ang ari di kaghapon, upod man sa iya nga mga ibang pagid nga mga upod sa Philippine Air Force to recruit sa aton nga mga Santa Barbara Nons para magsulod sa Philippine Air Force. So ara si Major Ruel Kenneth, si Kito Madhay, si Second Lieutenant Nonilo Basmayor Cuesta, and as well as si Staff Sergeant Jennifer Palma Talamor. So, ari di sila. So, iga-play ko ang interview ko sa ila. Ano kita anay? Ma-break kita. Ma-play anay kita sa aton nga trivia. Para maka-distress kita. Hindi na-stress. Na-stress kita. Na-stress kita si DJ Z or si Ugyon Zoila, ya. With regards sa naglunta. Tagapon, syempre, kung ikaw ang nanay sa isa ka maestra, ma-stress kita eh. First time yung makuta mo, diin ang bata. Ako nakapuli na bala? Kakatamo sa akon yung mga hikay na blusan man, yung mga maestra, mga maestro. Ay. So dapat hindi kita magtugas ang kakulba tungod sa aton nga news. Kaya na lang siguraduhon, taanay na kung sa diin na nagharalin. Ari anay play, taanay para ma-distress kita. Ma-trivia ako ani DJ Jen. So pagbalik naton, iga-play naton ang aton nga interview sa aton nga mga katapos sa Philippine Air Force sa ilang nga pag-recruit sa mga Santa Barbara Nons to join Philippine Armed Forces of the Philippines, isa ka sa nga Philippine Air Force. So ari anay si Hello Kitty anay ang aton nga iga-play. Hello Kitty anay nga play naton parang mayo-mayo-man or ano na lang positive mantra. Be positive kita. Be positive anay kita para kung nga daw okay aton nga sitwasyon. So DJ Jen, trivia lang ni ha. So segue mo lang karon ng aton nga live sa aton nga interview sa aton yung mga katapos ng Philippine Air Force. The station down there is 16.7 ISFM. Punta gihapon sa ako ng Zoila Cordero para sa Radyo Opisina. May nga ka. Ugyon Trivia. Kung kaisa, ang anxiety o kundi pagkahimos kag ang negatibo nga balatsyagon ang nagapriso sang aton nga mga kaugalingon. Kay balubala kamo nga ang pag-recite sang positibo nga mantra o kung ang pagliwat-liwat hamba sa mga positibo nga mga tinaga ang mahimo nga pang-combat o kung pang-montra sa negatibo nga emosyon. Pwede nga i-trade o kung ihanas ang utok para mapahilayo sa negatibo nga emosyon bago magapo sa anxiety. Pagkainit o kung pagkaugot sa imo nga kabuhi o kung kaugalingon. Kung nagakabala ka kung paano i-handle ang posibleng nga deployment o kung bagong magsaka sa stage sa good mag-perform, liwat-liwatod mo nga ihambal sa imo nga kaugalingon ang mga tinaga nga. Kaya ko ini sa mga 5 ka beses. Kung nahado ka sa pagkatubang sa bago nga sitwasyon, pwede mo i-challenge sa imo kaugalingon, maghambal ka sang, masarangan ko ini o kung I can handle change. Kag kung palpak ang imo bilog nga adlaw nga daw madamo sang malaing nga nagakatabo, ihambal sa kaugalingon nga, buwas bago naman nga adlaw o kung tomorrow is another day o kung pwede man, new day, new hope. Ang pag-practice ng positive mantra sa kabuhi nag-train sa utok, hindi lamang ang gumadula ang mga negative vibes, kundi maging positibo ang pananawan sa kabuhi, kag maging maayo ang imo pagkatawo. Mag-focus sa pagpanamdam sa positive mantra, tugtog nga sa kabilugan ng masinadyahon ka nga tao. Ang positivity ang isa ka regalo nga nagaresulta sa healthy habits kag nagapalawig sa ang kabuhi. Para sa Ugyon Trivia, Zoila Cordero. Good morning sa ato mga pinalangga. Welcome sa ato nga programa Radyo Opisina po sa ako ng Zoila Cordero. Umpisa alas 10:30 tubto alas 12 so mga udto. So salamat is yung pagtanaw. But before that, before we're going to start our program,
panamyaw anay sa atong mga pinalangga, especially sa akon nga mga pinalangga dira sa may Maravilla Street as well as sa may Rizal Street, Barangay General Martin T. Delgado. Kag subong man di ato pagkalipatan, pirmi ang aton nga pinalangga kaghalang doon nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, Vice Mayor Beloy Makino, kag sa mga miyembro sa ngunang bayan. Good morning gid sa inyo. Welcome sa aton nga programa Radyo Opisina. Kag kung sa into man kutob nga makalabot ang aton nga signal subong adlaw, maayong adlaw gid sa inyo. Hopefully okay inyong adlaw subong. Syempre, adlaw naman kita sa Miyerkules, Abril 24, 2024. Kumusta ko mga pinalangga ko? Balaan naton nga tubtub subong. Grabe man sige hapon ang ihit index naton 43 degrees Celsius, do wala kita nagahalin, nagapangot kita sa 43 degrees Celsius every day. Pero sa inyo nga pagpanglakaton, pagpanglugaya kung sa diin man ka magkado, hopefully bring your water. Kinahanglan gid makainom kita sang tubig maskin sa diin pa ka magkado. Kag make sure kung ara ka mo sa dalom sa inis ang adlaw for more than 2 hours. Hindi lang tubig ang kinahanglan naton, kundi electrolyte na gid ang inyo nga pwede nga inumon. Kag kung sa diin man kutob nga makalabot ang ating nga signal sa buong adlaw, thank you gid sa inyo pa dayon yung mga pagtan-aw sa aton nga live coverage, especially sa may Santa Barbara Ugyon page and Santa Barbara Ugyon account. So hindi ko na pagpatugayon kay man daw na inita na sila sa buong adlaw. Grabe sa mga temperatura. Atong pag-aabi-abiyo ng aton yung mga pinalangga alin sa may Tactical Operations Group 6 from Dingle. So ali diri sila subong para magpangagda sa aton yung mga pinalangga para sa examination sa Philippine Armed Forces of the Philippines. Armed Forces of the Philippines, Air Force. Okay. So lain-lain gid no, may Air Force kita, may Marines, may ano pa gid gani sir? Air Force, Marines, Army, Navy. Baka damo gali ya, hindi lang gali ya ini isa ka klase kundi kada mo damo gali sang ilang kun ana ka sa Philippine Air Force, subot ang balon, hindi lamang Marines ka, hindi lamang Navy ka, hindi lamang sa ano pa gani Army. Di ba kada mo damo sa iya nga mga categories kun ara ka sa may Philippine Air Force. Pila ni ka sa nga ma'am do apat? Tatlo lang. Okay. So biya-biho naton subong. Okay, thank you very much, kid. Kay Dokang Inaw pa sila nagahulat sa aton. Unahon taanay ang aton nga Staff Sergeant Jennifer Palma Talamor, Assistant Non-Commissioned in Charge Admin sa Tactical Operations Group 6. Good morning. Ma'am, good morning. Ma'am Ugyon Zoila. Good morning. Kag sa radyo. Mayong hapon sa inyo nga tanan. Aga, ma'am. Mayong aga sa inyo tanan. And we encourage para sa pag-join sa Philippine Air Force for the upcoming exam sining mag-aabot sa 17 and 18 May 2024. So, ari naman subong aton nga Second Lieutenant Nonilo Basmayor Cuesta, Philippine Air Force Directorate for Admin, TOG 6. Sir, good morning. Hello po, good morning po sa lahat ng mga tagapakinig po. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin dito sa inyong programa. Okay, tatanungin kita mamaya ha, babalikan kita mamaya. Yes po. Thank you very much. And of course, Santa Barbara noon. Oo po niya gid si mama niya subong dire. Proud niya si mama ya nga ari diri subong. Ang aton nga pinalangga, acknowledge ko rin si mother mo ha. From Barangay Inangayan, kamo sir, no? Ang mother niya, si Elma Sikito Umadhay, mother ni Major Ruel Kenneth Sikito Umadhay, Philippine Armed Forces, Philippine Air Force, Acting Deputy Group Commander, Tactical Operations Group 6, Camp Hernandez, Dingle, Iloilo. Sir, good morning. Maayong aga sa tanan nga kasimanwa ko diri sa Santa Barbara, no, kay sa barangay Inangayan gid kami nga tumandok kag diri gid ko nagdako sa Santa Barbara. Maayong hapon gid kag diri kami para mayong aga kag diri kami para i-promote ang amon nga recruitment and of course the examination this coming May of the Philippine Air Force. So hopefully damo nga mga kasimanwa naton ang magka-interest kag magkuha ka examination and join the Philippine Air Force. Okay. So unang-una kung niya pa mangko, sir, ano ang aton nga mga requirements to join the Philippine Air Force? Ano kanino Philippine Air Force, yeah, correct. Philippine Air Force, okay. Ano ang aton nga mga requirements, sir? So meron po kasi tayong dalawang
dalawang uri ng training na inaano po namin na examination po. Ito po yung Philippine Air Force Officer Candidate Course at saka Special Enlistment. So, ang mga kailangan pong requirements ay una, national born citizen of the Republic of the Philippines with good moral character, single, never been married and never been born nor sired a child, and without legal obligation to support a child. And yung height naman po ay minimum of 5 feet for both male and female, and with baccalaureate degree po. And yung sa Philippine Air Force Officer Candidate School po ay at least 21 years old but not a day older than 27 years old upon admission for training. At yung sa special enlistment naman po, pwedeng K-12 graduate and at least 72 units sa college. At yung edad naman po ay must not be less than 18 years old but not more than 35 years old upon enlistment. So yun po yung mga qualification po ng mga pwedeng mag-apply sa Philippine Air Force. Ano bang pinagkaiba nung candidate course at yung special enlistment? Kasi yung sa edad pa lang magkaiba na sila, diba? So for the candidate course, 27 maximum, 27 years old yung max natin. Pero doon sa may special enlistment, 72 units at saka 18 years old and above. 35 years old, diba yung maximum doon? Yes, ma'am. Yes, okay. ma'am. Ano bang pinagkaiba nun? Actually, ma'am, ako, ma'am, I'm a graduate of PAF OCC or Officer Candidate Course. So, ang requirement dira is dapat may baccalaureate degree ka. So, since I'm a Yes. college graduate, I'm a graduate of Bachelor of Science in Nursing sa West Visayas State University. So, I was eligible to take the OCC. But as of this date, so ang age requirement is 21 to 27. Okay. So actually kung tanaw naton, ang ginalagas diri is nga capable pa or eligible pa maging piloto later on. So we have different courses, priority courses, no, from engineering to accountancy to education and other baccalaureate degree. So pwede gid sila maka-apply for the OCC. Ang sa special enlistment naman, that is up to 35 years old. It's because nga we cater different technical skills, no? So ang ang gina-procure naton is ang mga skilled nga mga personnel based mismo din sa priority courses nila. So biskan K-12 graduate, college level or college graduate, so pwede gid sila mag-join. So up to 35 years old, provided that they are all single, never born or sired a child, and at least 5 feet. Okay. So, mamangkot lang ko, ma'am. Ano na siya, you said earlier that we have actually different branches of Philippine armed forces, okay? Philippine Air Force is one of the branch. So, pila ka bilang branches aton. And, mangkot ko lang, kay man, ti ko maghambal kaya nga armed forces, lupadanay ni aeroplano, di ba? Di ba? Ano ganit siya tawag? Fighter plane. Di ba? So, sa inyo nga mga courses, kay ini siya, siyempre ang inyo, you are here to para magpangita sa makuha sang exam. So, need bala naton ang course nga, di ba may kumang pilot, kaya kinanglan, mo yung mag-study, magpalupad aeroplano. So, need bala ina siya or one of the requirements nga balaan o magpalupad sa aeroplano or any baccalaureate degree lang. For the question, ma'am, regarding the ma'am, ang masabat ko, ma'am, is any baccalaureate degree course, ma'am. After ng OCC ng training nyo, ma'am, as second lieutenant, if you are qualified to take the MPT, which is the military pilot training, you can take the exam, ma'am, another medical, another PFT, which is a physical fitness test, ma'am. So if you passed all the requirements for the pilot, you can be a pilot in the future, ma'am. Okay. So, kailangan no pa palang ipasa yung unang level, tapos mag-military pilot training ka. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, wala bang age requirement doon sa military training? Pilot training? May requirement, ma'am, for the age limit, ma'am. And Meron. yes, ma'am. For example, ilang taon ka na po ba, sir?
Ako po ay 23 years old. Oh, batang-bata pa. Jen, pwede ka pang mag-Air Force, Jen. Okay, 23 years old and he's already is second lieutenant. Yes po. Okay, so nakakuha na po ba kayo ng military pilot training o hindi pa? Nga sa ngayon po ay hindi pa po. Okay, so ano po yung maximum age for the military pilot training? At 28 po ay yung malapit yung maximum na. age po. Okay. So, alam naman natin na pumapasok tayo sa ganitong alam naman natin na medyo syempre ano bang tawag doon? Medyo delikado. 'Di ba? Syempre, lagay natin. Yes. Pilipinas is a very very safe country. Oh, pero hindi natin alam kung ano mangyayari, 'di ba? Okay, sir, anong tumulak sa iyo? Ba't ka na nag-Air Force? Siguro passion ko lang talaga po talagang passion lang talaga. mag-serve ng country po at lead ng tao. Ano bang course niyo, sir? Ako po ay Business Administration major in Management po. Okay. So ngayon, 'di ba second lieutenant ka? So Yes. saan ka po ba na-assign? Dito po ang first assignment ko sa Tactical Operations Group 6 Oo. as admin officer po. So that means kung sa bangko ka, back office ka, kung sa call center, back office ka, hindi ka doon sa may frontliners, di ba? Yes, so Hindi parang kayong ganun. sumasabak. Hindi kayo sumasabak sa laban. Sir, being the acting deputy group commander, Major Ruel Kenneth, sir na lang tawag ko, Major Ruel Kenneth, sir, ano ba yung task natin? Actually, I'm just newly installed. Bagong assign lang ko dra, effective 16 April 2024. And for a matter of 6 months, I will be performing as the acting deputy group commander. So, ang Tactical Operations Group 6 cater all air operations and as well as civil military operations within the Region 6. So, cover naton is Panay Island, Okay. Guimaras, and of course, ang Negros Occidental. So, tanan nga mga flight movements, no, and we also cater different administrative and civil military operations tabang gid sa tawo ang hatod gid ka Air Force. If you talk about tactical operation group, kayo yung nasa training. Kayo yung sa training, di ba? Bali sa Training- sa air or- operations gid kami, ma'am. operations talaga. Okay. Ma'am, being the staff sergeant sa aton nga TOG, ano ang task naton? I am the assistant in IC of the admin personnel, ma'am. So I am the task for the recruitment, ma'am. Like ito, ma'am, interview for the radio station and other stations of Iloilo. And also we are conduct information drive for the different schools and universities of this Iloilo. Okay. This is open for men and women, di po ba? O, Yes, sa- ma'am. Yes, ma'am. Oh, so, dapat single, walang anak. Yes, ma'am. Oh, Jen, pwede ka. Walang single, walang anak, babae, lalaki, kailangan single talaga. Okay. Just in case, for example, case lang ito ha. For example, nag-apply na siya, nakapasa na siya. Pero tinago na yung background niya, pero meron pala siyang, syempre, hindi natin alam, meron pala siyang anak sa labas. Anak sa labas. Illegitimate. Anong penalty? Or anong penalty dito? For the applicants, ma'am, let's say wala na balaan nga may bata siya or may single dad siya or single mom siya. On the service, ma'am, find out na ano pa rin siya, ma'am, i-discharge, which is the qualification must be single, ma'am. Oh, Yes, ma'am. Okay. Okay. So, sabi mo kanina 28 years old for the military pilot training. So, you are 23 years old, di ba? So, ano yung mga level na kailangan mo mapasa para mag-qualify ka for the military pilot training? Kasi iba, yun ang gusto nila di ba? Military ano ba yung level na kailangan mo mapasa? Hindi lang naman siguro na pwedeng mong pasahin itong mga candidate course na to, yung mga special enlistment. Meron pa bang ibang different levels na kailangan mong ipasa para maging military, para makapasok ka sa military pilot training? Meron pa bang iba? Very crucial po yung pagiging malinaw ng mata. Yun po. Kasi po pag piloto ka dapat yung vision mo ay 20/20 vision. 20/20. And also yung height po may minimum din po na height yung para sa pagpipiloto po. Ano yung minimum? 5'2 po yung minimum na height. 5'2"? So yun. Oo, Kapag okay, di mo na-reach yung 5'2", automatic po di ka na po qualify magpiloto. To add up, ma'am, with regards to the requirements, kasi yun nga, ma'am, nabanggit is 5'2", kay
may ara kita nga nga standard mismo ka pedal nga distance as well as Okay. yung mga instruments nga dapat abot mismo ka piloto. Okay, budlay mo na nga galupad ka nga hindi umaabot in correct, case of correct. emergency. Hindi uma-perform dayon ba. And as well as to add, no, tama, very crucial gid man ang para sa mata. Beside for the 20/20 vision, kinahanglan hindi color blind kag very intact ang depth perception. Nga kabalo gid siya nga ay medyo medyo lubog ang or medyo nakaangat. So dapat ma-identify gid na ka piloto. Kag kabalo gid siya mag-identify with the colors kay kung kisa may iba nga medyo gaka-confuse with the red and green. Okay. Kay manti, syempre ang ating agtugi para nga maggiya. Karay. Maagtugi sir, siguro itindihan mo hindi mo naintindihan. Okay. Hindi po. Sige, for the two of them na lang. So, ang aton nga tinutuyo sa pagkadto dire tungod nga luyag naton nga mag-recruit para sa aton nga Philippine Armed Forces, Philippine Air Force. Okay? So, ask ko lang sir, kay ti syempre duro man siguro ang gusto nga pa-enlist o kung mag-silid ka dya, ano ang anda nga paabuton kung mag-apply sanda? That means nga, syempre iba hindi gusto ang mga budlay, di ba? Ano ka budlay ang training natin para sa atin nga Philippine Air Force? So, Background lang, sir. Background naman. So, Background. in the first place, gid, before ta magsalang for training, so, the recruitment ensures nga we are physically, mentally, and emotionally fit or healthy, no? So, pagsulod naton, we should survive or hurdle yung 12 months training for the officer. Officer candidate course. Then para naman sa special enlistment, so may ara sila nga 4 months nga training. So if they survive and became second lieutenant for the officers and airman for the special enlistment, so para sa officer, ang ilang paraabuton nga sweldo is 47,000. Wow, per At month. least per month. Then inclusive na ang ilang pay and allowances as well as other benefits. Okay. Then may ara man nga medical benefits. Then sa special enlistment 37,000. Wow. So, Minimum, ma'am. 47 May- and 37. So, 47. Sa tapos officer, 37 sa 37 sa airman, ma'am. Kang Oo, good ma'am. man gali, sir, no? Kang imo nga sweldohon. Pero, Oo. ang training hamba mo is actually 12 months training 12 months. 12 months. for officer. Pero how about sa special enlistment? 4 months, ma'am. 4 months lang handa nga training. Nga training, ma'am. Okay, ask ko lang, sir, ang mga gina-training natin as officers, ginasabak natin niya sa away, why? Ako, ma'am, kang pag-graduate ko mismo, no, I was assigned first at Batangas and Cavite, and I was really assigned at Special Operations Wing. Kung Wow. sa sa counterpart ka kung sa PNP, SAF na eh. Kung sa Army, amo ng Scout Ranger unit eh. So sa amon may ara kami nga 7/10 PAW. So kami gidyaga kadto sa battlefield. Wow. Kag to engage mismo sa sa enemies of the state. So, nagkapalupad ka man sa Pero later on kang nakasulod na ko sa military pilot training and I graduated, so I joined the 205th Tactical Helicopter Wing. Gapalupad ka helicopter. ma'am. Helicopter. Mangkot lang po, sir, kung mag-military pilot training ka, may bayad, why? Wala, ma'am, wala din siya okay. bayad. And that's So, all free. Kag ikaw pang ginabaydan. Yeah, no, May kay kun flying pay, ma'am. kaya ang takan nga ihada ko, syempre nag-eskwela ta na pilot, kada palupad at aeroplano 50,000 na nabayad. May bayad na natin 50,000. So kung gusto ko, ang bagay ni sir, kung passion mo timo, diba nga magsulod sa Armed Forces, Philippine Air Force, waay ti mabudlay. Diba? Talan, waay ti mabudlay, basta gusto-gusto mo, waay ti mabudlay. So sir, let us invite our Santa Barbara Nahons to join the Philippine Armed Forces, Philippine Air Force, basi may dyan nga luluyag, nga join ka natin sa imong bamos mabilang officers. We just need baccalaureate degree. Mamangkot lang ko, sir, kung magambal ka nga single, way bata, ang 27 years old maximum, kailangan hindi PWD, di ba? Madyan kitang mga
may ara kita ma'am nga na-i-explain lang ma'am ni Sergeant. With regards po ma'am sa ano, may ara kami ma'am na initial ma'am nga mag-check like hindi pwede ma'am na may tattoo ka and hindi pwede man nga may ear piercing yung lalaki and double ear piercing sa mga babae. And dapat ma'am hindi ka sungi, hindi ka pingkaw, hindi ka baka. Dapat ang bilang sundalo is dapat physically and mentally fit ka ma'am. Pero for those applicants na may tattoo na very interested to join the Philippine Air Force, pwede sila magpa-remove ng tattoo, which is ang magpa-remove naman ma'am hindi naman basta-basta eh. So first is pwede first removal ng tattoo and then we'll provide sila ma'am ng certification para take sila ng entrance examination sa Air Force. And for the double or piercing sa female and sa male naman, ipatahi na nila ma'am bago sila mag-apply kay Air Force. Okay. Yes, and bring certification ma'am. So, kinahanglan tanan fit, dental, Yes, ma'am. medical, mental, physical health, Yes, kinahanglan ma'am. fit gid ya gali. Yes, ma'am. So, kinahanglan gid ya gali, grabe ang Physically imong- and mentally fit ma'am. So babae ma'am, authorized mo nga may ara nga buho, isa lang. Isa lang. Okay lang yan. Isa. So, Pero isa pwede. Isa pag pwede. double naman siya ma'am, hindi na siya pwede. Okay. So, pwede man gali ang mga, hindi lang gali pwede ang mga, Ang mga pink, mga sungi, Yeah. mga baka, mga libat, mga hindi okay. na siya So, pwede. hindi lang gali, kailangan 2020 vision Yes. ka, tanan kinahanglan fit ka. Kasi syempre kung isaba ko, dating ginapangayo, isaba ka sa inaway, syempre ikaw ang una malagas kung madyanta nga hindi mayad sa lawas mo. Diba? So sir, mangkot lang ko, happy ka man? Are you happy? Yes po, happy po. Sa Wow, Philippine very Air Force happy. po ako. Grabe, si Sir Happy. Si 23 years old, the second lieutenant, Rantana Division. Sa aton ni Philippine Air Force. So, sir, kindly invite sa mga Santa Barbaranhons natin to join the Philippine Air Force, Armed Forces of the Philippines. So sa liwat sa mga kasimanwa ko diri sa Santa Barbara, ginaimbitahan namon kamo nga mag-join sa Philippine Air Force. So visit lang kamo sa Camp Hernandez sa Dingli, Iloilo sa Tactical Operations Group 6, no, para magkuha ka application form or you could visit the link that is provided in the official Facebook page ka TOG6 para ma-capture nyo mismo ang application form and you could submit it personally doon sa dito sa may TOG6 and we will assist you in the application until you are being scheduled for the examination. So ang aton nga schedule will be this coming 17-18 diri sa Iloilo, kag sa Bacolod naman is 13 to 14. And additional ma'am, with regards sa processing is will be start on May 2 to 8 ma'am. Yun yung magdala sila ng 2 pieces 2x2 picture in white background yung para sa mga graduate diploma and TUR, and also for the K-12 yung ano nila ma'am diploma, and for the mag-graduate pa lang ma'am this let's say June, they can provide a certification for graduate from the school registrar's office na they're graduating for this year. That's all ma'am. Wala bang bayad yung application? Sige sir, sagutin. Wala naman pong bayad yung application. It's completely free po ang mga Okay. aplikante. So kung makapasok ka na, wala ring bayad. Yes po, wala naman pong bayad. Okay. Pati So, yung medical walang bayad po. okay. So mga greetings to you, sir, sa family niyo. Ayun na nga yan. Sa diin ka, ma'am? From Iloilo City, ma'am. Pero ang mga Talamor is roots is from Haniway and from Cabatuan po. Cabatuan. So sa mga family Talamor. Hi. Okay, sir. Baka may pamilya ka dito sa Iloilo? Wala naman po. Nasa Bicol po yung pamilya ko. Okay, you can actually greet them. Yes. We are live Santa Barbara Ugyon page as well as Santa Barbara Ugyon Ah. account. Sa mga nakakaabot dito mga taga Bicol, hello po sa inyong lahat. Sa mga kamag-anak ko dyan, mga bus mayor sa Bicol, hello po sa inyong lahat. Sir? Kag sa mga parinti ko diri sa Santa Barbara, sa Sikito Umadhay, kag sa mga Manaay, kag Amutilyo. So kag Sudusta, no, mayong hapon lang gid sa inyong tanan, kag hopefully
damo magka-interest diri sa mga kasimanwa naton sa Okay. Philippine Air Force. Okay, thank you very much Gid sa ato mga pinalangga mga bisita. So shout out lang kay pinalangga nga mother ni Major Kenneth Ruel Kenneth Sikito Umadhay, si Ma'am Elma Sikito Umadhay nga naara sa may sagwa, taga barangay Nangayan. So good morning lang Gid sa imong bugos ng pamilya, sa imo man ma'am kabatuan Haniwa, and sir sa Bicol, mga Bicolanos dira. So thank you very much Gid for dropping by and for sa inyo nga pag-invite sa mga Santa Barbara Huntsman. So, thank you, Gid. So, naupod natin subong, Staff Sergeant Jennifer Palma Talamor, Assistant Non-Commission in Charge Admin, TOG6. Okay, ma'am. Pasensya ka do medyo do nagbara ito lanta. Second Lieutenant Nonilo Basmayor Cuesta, Directorate for Admin, TOG6. Kag, syempre, ang taga-barangay Inangayan naton, mga kasimanwa naton, Santa Barbara Hon, Major Ruel Kenneth Sikito Umadhay, Acting Deputy Group Commander, Tactical Operations Group 6, Camp Hernandez Dingle, Iloilo. So, ang application form, ma'am sa diin, download lang nila. Okay, so pwede man siguro sa mayor's office, kung may dyan nga, May luyag ara nga kami mag... Kag ma'am, mapasalamat lang gid ko kay Honorable Dennis Superficial ang aton nga halang doon nga mayor, kag kay Honorable Biloy Makino aton nga vice mayor sa ilang pagbaton kag pag-accommodate sa amon diri. Kag thank you gid sa imo Ugyon Zoila ma'am sa imo nga pag-interview sa amon. Okay, thank you gid. very much, Gid. Kag keep coming back kung may ara. Kung mo, sir, may dugang ka. At gusto ko lang magpasalamat po. Thank you po sa pag-interview. You're very welcome, ma'am. May dugang ka. Nagapasalamat gid ang bilog nga Philippine Air Force sa pagbaton sa amon diri nga paghatag sang tsansa nga mag-imbita sa mga gusto mag-join sa Philippine Air Force. Join us and be with us. Okay. So, muna na ba nila kung luyag mo ko na makaangkon, handa ko nga siyo, siyempre pangambudlayan mo man, di ba? Pangambudlayan na ito ng 47,000 pesos na ito. Nga siyo doon, kada starting 47,000. Pa-abroad ka pati mo nga pwede ka mo nang galigiya ka natin. Pero, depende man siguro kung sa diin kaya sciencer, di ba? Depende. So, thank you very much for dropping by and keep coming back. May basit mi dyan. May dyan pagit ka mong aluyag i-inform sa aton yung mga pinalangga ang mga pumuluyo. Thank you very much, sir. Thank you very much. Thank you very much, Ged. Kagkamo nakamamati sa aton diri sa may Radyo Opisina po sige hapon sa akon og Zoila Cordero. Thank you very much, Ged. Especially sa aton yung mga pinalangga dira sa may Barangay GMTD and sa ngalan sa among pinalangga kagalang doon nga Mayor Honorable Mayor Dennis Superficial, Vice Mayor Biloy Makino, sa mga miyembro sa Sangguniang Bayan, kag subong man syempre sa among pinalangga ang Station Manager Ugyon Boboy Sukal dito. Thank you very much, Gid, sa paday nga pag-upod kag pagsuporta sa aton nga programa. Once again, ako si Ugyon Zoila Cordero para sa Radyo Opisina. Mayong aga and Viva Santa Barbara!